Dawood Rawat, bonswar. Bonswar, Nawaz. Alor, zordi fer 10 an, zour pou zour, depi ki ti revok lalisans de lex Bramer Bank, enn desizion ki ti pran dan lanwit di 2 o 3 avril, e se sa ki deklans lekroulman di group BAI. 10 an apre, kan ou rememor sa bann evennman la, ki ou santiman, ki ou dir oumem 10 an apre, parski 10 an de soufrans, de martir ki oumem ou fami finn sibir. Donk, ki ou feeling 10 an apre? Ben, mo feeling, se li parey kouma li inn arive ena 10 an, li pa'nn ale, parski sa soufrans ki mo'nn trouve otour de mwa, mo fami, bann ansien klian, e bann dimoun ki'nn perdi lavi, sete vreman sokan ki bann dimoun kapav fer enn tel zafer kont enn personn, kont enn konpagni, san reflesir ki domaz inimin zot ti pe fer. Depi sa lepok la, sa finn res dan mo latet ki nou pa kapav viv dan enn sosiete kot ena otan lahenn, ki a se pwin ena enn lahenn ki zot pa reflesi ki danze zot aksion pe pran e zot baz zot bann aksion lor bann foste total. Pena enn zafer ki zot dir ki vre, pa ti ena Ponzi, pa ti ena okenn problem, British American ti ena solision. Dayer, zot ti kone nou ena solision. Se poukwa zot ti move, zot ti bouz bien vit enn sertin zour, le zour de la revokasion de la lisans. Me mo kapav dir ou enn zafer, mo pa espere ki okenn personn dan lemond, dan Moris, kapav resanti, kapav gagn sa katastrof ki zot zet lor nou la, sa zour la. Alor, biensir, lor bann akizasion de Ponzi, et cetera, nou pou revinn lor la dan enn ti moman. Nou res lor sa lepizod de Bramer Bank, la revokasion de so lisans. Alor, ti pe akiz BAI ki Bramer pa ti ena kas, hein, ti bizin rasanble 350 milion de roupi a lepok pou kapav sov labank la. Donk, sete sa la prinsipal rezon ki ti'nn servi pou sispann sa labank la. Alor, lor sa, eski li vre ki a lepok, pa ti ena 350 milion pou met dan sa labank la? Ankor enn fwa, se enn foste kriminel, parski a lafin, an desam, avan ki le rezim, le nouvo rezim a set epok pran le pouvwar, labank Bramer ti konsidere korek par Labank Santral. Sa, zot tou kapav tcheke sa. Nou pa ti ena problem. Sertennman, labank ti an expansion, e kan tou kiksoz ki an expansion, bizin nouvo kapital, et cetera. Me nou ti ena. Me seki vreman interesan, se ki sa premie 3 mwa 2015 la, non selman zot inn atake, zot inn kontign tir kas, zot finn alert zot bann kamarad ki anfe inn aret pey zot bann det, bann gro, gro group inn aret pey det, bann dimoun inn koumans bann aksion. Sete enn konplo ki tou dimoun ti okouran. Mo ti kouma le mari koki, petet dernie dimoun ki pou kone momem. Me seki arive, se anfe, a lafin, mo'nn koumans resanti enn de kamarad inn vinn dir mwa ki mem dan sertin board, gro group, ti fini pe koze ki dan 10 zour, dan 15 zour, zot pe fini Dawood Rawat. Alor, ou pe dir enn konplo. Pourquoi ce complot ? Donc, pourquoi les gens n'aimaient pas la tête de Dawood Rawat ? Pourquoi ce complot ? E al demann sa Lutchmeenaraidoo kan li ti dir lor L'Express, je l'ai eu. Depi 10 an, mo deryer li. Depi 10 an, mo pe swiv. Kan zot ti dir an 2013 o parlman ki ena enn konpagni British American Trinidad inn tonbe, inn fer fayit, et cetera. Zot pa dir ki pena nanye a fer avek la British American de Maurice. Zot pa dir. E zot inn kontign fann rimer konpletman, e pa depi mintnan. Mo kapav donn ou enn zistwar depi 1992, kan nou mont lor marse, kouma tou bann kourtie inn refiz vann nou aksion. Se pa inn koumans premie soz, me inn gagn lokazion kan zot inn gagn pouvwar, e sa bann individi la, zot inn servi bann institision piblik pou fer enn vanzans prive, seki zot pa ti kontan mwa, ou pa kontan ki le group ti pe rant dan bann sekter ki ti tro difisil pou rantre pou lezot, pou le commun des mortels, me sa inbesil Dawood Rawat la, li krwar li kapav rant dan sa bann sekter la. Me bizin pini li. Eski ou panse egalman, enn de bann rezon, se ki ou ti pe, a lepok, ou ti pe finans tro boukou le Parti Travayis, ou pa'nn donn ase finansman o MSM? Eski ou panse sa kapav enn de bann rezon ki fer zot inn regle bann kont? Ankor enn fwa, se le kontrer. Mo'nn deza dir ou, Nawaz, kan ou ti vinn interview mwa Paris, ki le parti ki gagn mwins larzan dan tou sa, sete anfet le Parti Travayis. Navin Ramgoolam inn deza rann mwa enn sek. Li dir mwa, mo pa bizin, mo'nn gagn ase larzan, mersi boukou. De la a vinn dir ki, akoz mo'nn donn Parti Travayis, pena enn politisien dan listwar ki kapav dir zot pa'nn vinn get mwa. Pena enn politisien ki kapav dir ki mo'nn fer. Mo'nn dir ou sa zour ki mo ti pe koz ar ou Paris la, ki Moris, ou donn donasion, ou fer kanpagn, ou al rod larzan, me sa bann dimoun la done li kouma pe aste lasirans. Si ou pa done, zot fer ou peye. Si ou pa donn ase, zot fer ou peye. Dayer, seki inn ariv mwa, seki zot inn realize. Me mo ena prev ki boukou plis larzan inn donn MSM ki ninport ki lot parti. E pa par mwa, par mo bann anplwaye, san dir mwa osi. Kan ou dir boukou plis larzan, eski ou pe sifre apepre le MSM, konbien finn benefisie avek le group BAI e so bann filial? Omwin 30 milion. Omwin 30 milion. Ok. Enn de bann lot akizasion ki ti fer kont ou, Dawood Rawat, se ki, bon, li pa enn sekre pou personn, kan ou ti alatet de lex BAI, ou ti tre pros de Navin Ramgoolam, ki alepok ti Premie Minis, ena dimoun pe dir ki ou ti'nn abiz de sa proksimite avek Navin Ramgoolam. Par exanp, FSC, bann instans regilatris, ti pe dir ou fer atansion, ou bizin comply avek bann regleman, ti ena bann related party transactions ki pa ti et vi d'in tre bon ey. Lakestion se ki ou rekonet ki kelkepar petet ou'nn al inpe tro lwin, ou'nn abiz inpe de ou relasion de proksimite avek Navin Ramgoolam? Bon, mo pou dir ou enn zafer. Sou Navin Ramgoolam ki sa zafer related party la inn soulve. Se pa sou lezot, se sou Navin Ramgoolam, Meetarbhan ti FSC. E seki interesan, se ki si ou lir definision related party, li pa zis atak bann group vertikalman ki investi dan zot prop group, me orizontalman. Or, kifer zot pa'nn atak lezot group ki orizontalman, mo ena prev ki zot tou fer bann investisman interrelated among them. Sa se enn prev ki mo kapav done. Dezieman, Navin pa ti ena enn sel kamarad. Mo pa ti al manze, bwar kot Navin touleswar, mwa. Nou ti kamarad, parski nou kamarad depi lontan, parski depi so granper, mo granper ek so papa ti konn enn a lot. Sa koz sa ki nou ti ena enn relasion. Me pou dir ki Navin inn protez mwa, mo demann ou enn kestion. Donn mwa enn proze apar le parlman ki mo'nn gagne sou rezim Navin Ramgoolam. Donn mwa enn. Wi. Mo demann sa dimoun. Mwa, mo pa'nn gagn kontra pou fer ninport ki gran proze. Se kifer nou'nn gagn le parlman pou refer, parski mo ti aste enn konpagni, enn misie ki so konpagni ti pe al an fayit, enn Morel, misie Morel. Li ti enn exper dan lebwa. Alor, li dir mwa, be, si ena kek kontra, nou ti a kontan bid pou sa. Seki inn arive, se gras a misie Morel ki la British American inn interese e li'nn fer li. E dayer, nou'nn perdi kas lor la, parski kan inn fer koumans fer demolision pou gete ki pou repare, anfet, ti ena boukou plis dibwa pouri ki nou ti expect. Donk, exkiz mwa, mo ti a voudre kikenn vinn montre mwa tou bann proze ki zot dir Navin Ramgoolam inn donn mwa, ou bann preferans. Pou revinn lor sa lepizod de revokasion de la lisans de lex Bramer Bank, set istwar de 350 milion de roupi, alor, bon, rapel, mwa mem mo ti trouv enn let kot lezotorite ti pe donn ou boukou plis letan pou kapav regle tou sa bann problem la, epi toudenkou, dan lanwit, revok la lisans. Eski ou'nn esey konpran, eski zordi, 10 an apre, ou'nn gagn plis linformasion, me ki'nn arive, malgre ki bannla ti donn ou enn long dele, me toudenkou, zot revok lisans ou labank dan lanwit? Ki ti arive exakteman sa? Abe, bien lontan apre, setadir ler mo'nn rant Moris se dernie mwa, lerla, plizier dimoun ki ti pe per avan pou donn nou ransegnman, ti vreman per pou zot mem zot lavi, zot vinn donn nou ransegnman, zot donn mwa boukou ransegnman lor seki ti pase, e krwar mwa, Sa misie ki ti dir, "Je l'ai eu", li enn petet la personn pli koupab ki inn fer pran bann aksion osi mesan kont nou, kont Dawood Rawat. Mo donn ou enn lexanp. Dan premie 3 mwa 2015, konpran bien seki mo pe dir. Parski sa nouvel related party la, kouma ou dir, ti ena enn let 2013, ti donn nou ziska lafin 2016. E nou tom, nou vinn lor 2014, apepre ver le 50 %. Mo realize ki ziska ariv 2016, mo pa pou ariv 10 % ki zot ti inpoz lor nou, bes li ver 10 % related party only. Mo realize pou difisil, mo deside pou vann 90 % legroup. Lanouvel inn ale partou dan lemond, e depi novam 2014, mo koumans gagn let bann fon afrikin, eropeen, le 3 premie mwa de 2015, konpran bien ki mo pe dir, mo gagn des offres et des offres de géants de l'industrie, non seulement l'Europe, la France et l'Angleterre, l'Afrique du Sud, Lafrik limem, East Africa and West Africa. Mo ena prev, mo pa pou permet mwa fer enn tel deklarasion an piblik si mo pa ti ena prev. Mo ena prev. Mo ena bann MOUs, mo ena bann, seki nou apel confidentiality agreement. Sa lepok la, 3 mwa la, kan tou sa pe arive, nou an negosiasion, mem enn group ti vinn fer due diligence avek 15 dimoun, kontab e aktier, e alafin de la semenn, seki interesan, zot dimann zwenn mwa personelman, parski mo pa ti asiste zot lanket kan zot ti pe fer avek mo bann konpagni. Zot dir, "Misie Rawat, nou le gagn enn konversasion avek ou." Dir, "Wi, ki non?" Zot dir mwa, "Ou kone, nou bien fer due diligence, nou interese pou aste legroup, me nou dimann ou personelman gard 10 %." Dir, "Ki fer?" "Parski nou bizin ou." Mo dir, "Pou ki zafer?" Li dir mwa, "Ou kone, dabor nou le ou res lor board Kenya, e answit nou le ou mont lor nou board Lafrik di Sid, dan le holding company." Mo dir, "Be ki fer? Ou pa pe rod travay?" Li dir mwa, "Non, nou bizin ou pou ed nou rant dan Lafrik nwar. Parski kouma ou'nn reisi dan Lafrik, nou ti a voudre kone. Ed nou, gid nou." Me tou sa inn arive 2 semenn, 3 semenn avan lagiyotinn tom lor nou. Me ki fer sa zour, ou dir lematin, nou gagn let, sipa 9 er gramatin, 10 er gramatin, pou donn nou ziska lafin avril pou pey 350 milion. Ver midi, 1 er, nou avoy let, nou dir, "Vwala, nou ena 350 milion." Zot refize. Parski zot dir, ou pe pran sa konpagni lasirans, be ou konpagni lasirans, li enn pli gro aksioner Bramer Bank, be li pe met so larzan pou sov so konpagni. E related party pa ti sipoze arete sa zour la, se te ziska lafin 2016. Donk, mo ti ena letan pou repran, sirtou mo pe gagn boukou lof. Mo kapav montre ou prev, mo ena boukou lof, pa 1 milion, 50 milion dolar plizier fwa, 100 milion dolar, le 3 premie mwa de 2015. Konpran bien ki mo pe dir. Me mo ti ena enn dimoun travay kot mwa, ki ti pe al donn ransegnman Lutchmeenaraidoo. Donk, Lutchmeenaraidoo, lematin, dapre mwa, mo pena prev, mo pe sinpleman spekile, mo aksepte. Ler lalet sorti de Labank de Maurice, it makes sense ki Labank de Maurice, mo kone kisannla ki gagn enn koudfil, dapre mwa, pou dir li, ki to pe fer, ki to donn zot ziska lafin avril, mo le to revoke zordi. Se larezon pou lakel lapremidi apel chairman Bramer, ki ti enn Angle, pa pou diskit ar li, pa pou negosie, pou donn li lalet de revokasion. Se si, avan ki zot gagn zot board meeting de leswar, e la desizion a ete priz par ki? Finalman, mo pou dir ou enn zafer, kan sa let la finn emiz, mo poz lakestion, tou sa dimoun ki inplike dan tou sa zafer kont British American la, zot tou ti konn mwa bien. Zot tou ti pe vinn get mwa lakaz, kan zot ti bizin mwa. Zot tou ti konn telefonn mwa kan zot bizin mwa, zot ti ena mo nimero telefonn personel, zot ti ena mo email. Kifer enn dan zot pa'nn telefonn Dawood Rawat pou dir, "To kone, nou ena enn problem ar to konpagni"? Pir, Mo'nn pran randevou avek Basant Rai, mo'nn al get li dan so biro kelke semenn avan mo al pou Langleter. Pandan 45 minit, li'nn koz ar mwa, li koz lamitie ar mwa, li koz pa enn mo. Li dir mwa, to kone, ena enn problem lor to labank. Mo'nn al zwenn Anirudh Jugnauth, 10 minit. Pa enn mo. Li dir mwa, to kone, nou ena problem avek twa, ek to konpagni. Dir mwa enn kou, labetiz ki mo'nn fer, se ki mo pa ti vreman krwar ki zot pou fer enn tel inbesilite, zot pou fer enn tel masak, enn tel katastrof lor lapopilasion de Moris. Boukou dimoun inn perdi larzan. Ankor pena larzan, pankor peye, zot dan enn sitiasion vreman fer sagrin. Dimoun inn mor. To kone konbien dimoun inn mor, Nawaz? 11. Par stres. Exakteman, parmi mo belser, 53 an. Apre, zot vinn dir mwa koumsa, Navin Ramgoolam ti protez mwa. Zame Navin Ramgoolam pa'nn protez mwa. Nou ti kamarad, wi. Kouma li ti ena boukou plis kamarad ki ar mwa, li ti ena kamarad, Navin enn dimoun ki ena fer kamarad fasilman. Me zame, zame li'nn donn mwa okenn faver. Sel zafer li kapav inn fer, sa mo aksepte. Si zot pe fer ditor, par exanp, zot ti pe rod pas enn lalwa pou kont lasirans enn serten prodwi mo pe vande. Wi. Zot ti pe met sa, konpran bien, met dan lalwa, met bann zafer kont British American. Dan ki pei ou'nn trouv enn met lalwa kont enn group personel? E ena mem enn deklarasion ki enn depite ki zordi inn tom dan poubel, mo espere, poubel de lapolitik, ti dir, nou pe fer sa pou kontkare British American. Non, Nawaz, non. Sete enn konplo san pitie, enn konplo san ker. Zot inn telman fer ditor. Sa premie 3 mwa mo lavi ek mo bann zanfan, apre sa, kot zot freeze, zot blok tou nou larzan, zot sezi tou nou bann dibien, zot pran tou mo travay 50 an. Partou dan lemond mo'nn travay, mo'nn reisi. Zis dan mo pei ki zot dir sa boug la, nou bizin fini li. Vwala listwar. Me bann ansien minis, Roshi Bhadain, ziska tou resaman, mo ti pe interview li lor sa plato la, li mintenir ki BAI sete enn Ponzi, li dir ki tou repoz lor sa labank la, si dime labank la crash, pa pou kapav pey bann klian, bann depozan pou perdi kas, zot mintenir, zot kontign martele ki BAI sete enn Ponzi. Ki ou reponn a sa? Abe, mo pa konn Bhadain personelman, mo pa konpran bien so bann deklarasion ki li fer, parski mo bet, li, li malin. E mo pou dir ou enn zafer. Kan bien seki ou'nn fek dir mwa ki Bhadain inn dir, nou bizin fer sa pou sov bann dimoun, bann klian, et cetera. Eskiz mwa, nou ti pe pey tou klian toultan. Kan zot inn pran, se lekontrer ki'nn arive. Se seki zot ti pe dir pou ariv ar nou, se zot ki'nn fer sa. Kisannla ki'nn vann Britam dan Kenya pou 20 poursan so pri? La, resaman, Kapouka inn vande. Ou'nn get so pri ki zot inn vande. Sel terin, enn de bann rar terin dan Moris ki freehold, pa lease, lor lamer. Zot vann sa pou, sipa 150 milion roupi, enn zafer. Ou'nn get lopital so valer azordi, ou'nn gete ki lor zot liv ki valer li ete. Mo kapav dir ou enn zafer. Nou ena bann dibien ki'nn disparet, pa kone kisannla ki'nn kokin. Loto, nou ena meb inn kokin. Se vreman sokan ki bann dimoun ki mont dan lopinion piblik kom bann gran sef, bann gran lider, kapav vinn permet enn tel zafer, vinn dir enn mansonz parey, Ponzi. Si mo ti fer Ponzi, mo donn ou de lexanp, mo ti pourswiv Pari, an Frans, de gran magazinn ki ti dir Ponzi, ki ti dir Dawood Rawat Madoff Morisien. Mo'nn gagn mo de ka an Pari. Ti ena enn trwaziem ka mo'nn fer kont enn zournal morisien. Malerezman, le direkter inn mor resaman, quelque temps de cela, mo bien sagrin. Me li isi, bannla ti pe met li an mise en demeure, kouma an franse dir. An Frans, mo'nn al lakour, mo'nn gagn mo bann case kont bann gran magazinn ki ti deklar mwa, ti dir Ponzi, Madoff, tou sa. Me vwala mo seki mo pe dir. Samem resaman, mo ankor pe dir, mo ankor etone ki ena dimoun ankor pe dir sa, bann insanite Ponzi la. Parski li bizin defann li kan seki li ena lor televizion, seki li dir kont mwa. Li bizin, mo konpran li. Me Dawood Rawat, le rapor de Nick Tan osi koz de Ponzi-like scheme. Se enn laont pou enn konpagni kouma Antan. Ou'nn lir so premie wit paragraf ki li dir, pa pran kont sa, sela, parski nou pa'nn gagn letan vreman koz ar lot parti, me nou pa fer sa, se pa pou personn, se pou zis Labank Santral, so lizie, et cetera. Apre, sa gran misie la, li dir, so disan inn glase, et cetera. Me mwa, mo pou dir, Antan inn gagn presion pou met something, met kiksoz lor Ponzi. Zot pa'nn kapav met Ponzi. Zot met Ponzi-like. Si mo dir ou demin, Nawaz, ou Dilip Kumar-like, savedir ou kouma Dilip Kumar? Wi. Konpran bien seki zot fer. Zot pe kasiet deryer zot bann mansonz, zot pe kasiet deryer. Ou kone konbien dimoun ankor pe soufer zordi, zot pena pitie, zot pena santiman. Ou kone kouma zafer leker dimoun fer mal, kan mo zwenn enn bann dimoun, dir mwa, mo mari inn mor akoz sa, mo pena kas. E lekontrer, se ke le nonb de dimoun ki vinn get mwa, vinn atrap mwa Moris, inn may mwa, inn dir mwa, gras a la British American, nou zanfan inn al aprann, nou ena lakaz, nou ena loto, nou zanfan ena degre zordi, nou zanfan dokter, nou zanfan avoka. Ou kone kouma sa fer mwa plezir? Ki kontribision nou ti fer dan lekonomi Moris? Ki kontribision nou fer dan lavi de tan de zot? E pa ti ena kominalis avek mwa. Tou kominote ti pe gagn zot sans. Lakonpetans ti peye dan la British American. Erer ki mo'nn fer, mo'nn fer konfians bann dimoun ki apre finn tourn kont mwa. Sa, se enn lot zistwar ki pou enn lot fwa. Me Dawood Rawat, tou le grudge ki ou ena kont Lutchmeenaraidoo, Badin e konsor, tre probableman avek rezon, me seki fer mwa tike personelman, ki fer boukou dimoun tike, kelke tan de sela, nou trouv ou tifi, Leena Rawat, al lor enn platform politik, diboute ansam ar Badin, pe koze, e linpresion ki nou gagne, se ki li pe vinn dedwann Badin, e Badin servi sa, li dir, Leena Rawat mem inn vinn lor mo platform, li pe dir mo rien a voir avek BAI. Kouma ou trouv sa, ou? Non, reflesi bien ki ou pe dir, parski Leena pa'nn al dir li pena nanye a fer avek BAI, li'nn dir li pa'nn inisie. Se pa Badin ki ti inisie sa zafer la, sete Lutchmeenaraidoo. Badin, li'nn dir ar mwa. Konpran bien ki mo pe dir, mo pa pe koz manti pou mo dir sa piblikman. Badin inn dir ar mwa ki li'nn fer sa parski li ti enn nouvo politisien, li fek vinn minis, li finn vreman excited, li finn jump on the bandwagon, lerla li'nn fer sa. Me pourtan, ou pe pourswiv Badin, ou pe pourswiv Lutchmeenaraidoo, Jugnauth pou 100 milion la. Wi, mo pou dir ou kifer. Wi. Parski zot finn servi bann institision gouvernmantal pou fer enn zafer totalman kriminel. Enn. Dezieman, konpran bien, zis bann dimoun ki inn gagn 40% zot investisman dan British American, 40% fer 6,5 miliar. Konpran bien ki mo pe dir la, 40% fer 6,5 miliar. Be, si ou pran lezot aktif ki'nn disparet, ki'nn perdi, konbien sa vo? Enn. Dezieman, mo pou dir ou fran, Nawab, Nawaz, mo ti fer petet apel ou Nawab, me Nawaz, mo bizin dir ou ki mo pe fer sa osi parski mo panse inn letan pou ki Moris retrouv lonetete, lasinserite e lakonpetans. Parski tro lontan nou'nn viv dan lafreyer. Tro lontan nou'nn fer bann zafer parski nou per intel, nou per tel dimoun, nou per tel politisien, nou per tel labank. Nou'nn viv dan enn freyer ki zordi sa dan sikoz Morisien, nou'nn vinn devinn chatwaz. Tou dimoun chatwaz aster. Pou gagn job pou zanfan, ou bizin tap, pez lipie minis. Bizin arete tou sa. Sel fason pou fer sa, se ki nou donn enn leson ki dorenavan, seki rod sikann avek lepiblik, et cetera, li pou pey ser. Li bizin peye seki zot fer. Eski nou kapav rann lavi dimoun ki mor? Eski nou kapav rann sa bann dimoun ki viv dan lamizer, parski zot pansion inn disparet, zot ti investi avek nou? Pa posib tou sa. Se larezon pou lakel mo'nn met enn som. Mo donn ou enn lexanp. Ou kone konbien fwa bann zourno inn gagn pourswit pou 1 milion roupi, pou 500 000 roupi, parski pou lezafer fer vit. Me zot peye, zot rekoumanse apre. Zot peye, zot rekoumanse apre, parski sa rien ditou pou zot pou pey 500 000. Me si ou met 50 milion zordi, ou kone konbien lakazet pou ale la? Sa 100 miliar de roupi la, enn presizion, Dawood Rawat, ou pa pe pourswiv Leta 100 miliar, ou pe pourswiv bann la personelman. Se bann plint o sivil, sa. Exakteman. Me exakteman, Leta fer parti de sa, sela, parski zot servi Leta. Me Leta mem, mo pa pe pourswiv Leta dan sa 100 milion, mwa. Mo pe pourswiv, konpran bien. Non selman sa bann individi la, me osi bann konpagni, bann oditer ki ti fer parti se konplo. Mo donn ou enn prev. Explik mwa kifer enn kontab ki senior partner enn gran firm oditer Moris, Pricewaterhouse, André Bonnieu, ekrir enn mwa avan ki li nome, Mo Trust Bahamas pou dimann mo kont personel. Why in the world did he do that? Who instructed him? Kisannla ki'nn dir li fer enn tel zafer? E leswar ki li ti dan biro, Baden, kan zot ti pe explik mo bann zom, Baden ti pe repete, "Come clear, come clear, dir nou tou seki zot kapav dir lor Dawood Rawat." Bonnieu ti la. Ki li pe fer laba? Avan li nome. Explik mwa sa, kikenn dan Moris kapav vinn explik mwa. Eski pa ti ena enn konplo? Ha, fer mwa riye, pa ti ena konplo. Kifer bann dimoun dan bann board, direk bann group prive, konpagni prive, bann gran group, pe fini koze, tir larzan British American, pa pey det parski zot pe ale la, zot pe tonbe. Tou dimoun ti kone. Tou dimoun ti kone. Kisannla zordi dir pa ti ena konplo? Oubien zot bann malad mantal ou bann manter de la dernier espes. Wi, e nou rapel ki ena sertin bann minis, e mem enn ansien premie minis, ti fini tir so kas an avans depi Bramer Bank. Nou rapel tou sa. Wi. Exakteman. Me mo ti anvi ou revinn lor sa lepizod kot Sattar Hajee Abdoula vinn get ou, ena enn recording aparaman, li pe koz avek Pravind Jugnauth, pe dir ou vann tou pou 1 roupi. Nou kapav gagn plis detay, ki ti arive, ki kontrint ti ena lor ou sa moman la? Ah ben, se interesan. Mo ti ankor ase fizikman feb. Alor, dayer, kan mo rant dan so lasam lotel, parski la, zot fer mwa kone, kisannla ki fer mwa kone, enn de mo bann ansien lame drwat, Swadik Tahir, ki fer mwa kone ki li pe vinn avek Hajee Abdoula pou vinn fer mwa enn lof. Ler li'nn vini, li'nn may mwa, bien kontan, li'nn zwenn mwa, me dan lasam, ler nou'nn koumans koze, dayer, Hajee Abdoula inn dir mwa, "Nou kone ou pa enn voler." Dir, eskiz mwa, kisannla ki pe dir mwa sa? Hajee Abdoula dir mwa, inn donn mwa enn sertifika, ou pa enn voler, me selman ou pa enn bon biznesmenn. Ah, Hajee Abdoula inn donn mwa enn sertifika move biznesmenn, mo aksepte. Lerla li fer mwa konpran ki, tann bien, hein, donn zot tou mo bann dibien personel ki mo ena a lexteryer, 50 an ou lavi ou'nn travay, ou'nn aste kiksoz deor, rann, donn nou sa. Mo dir, ah bon, kifer? Be lerla, nou pou aret, ou fami pou trankil, nou pou aret atak zot. Get kot pouvwar pas par ki lame vinn koz ar mwa la. Ler, si ou dakor, e mwa, mo pe dir, wi, mo pe ekoute. Si ou dakor, be, nou donn ou enn lakaz pou viv. Tann bien, Nawaz, Dawood Rawat pe gagn lof de Hajee Abdoula e de Tahir, mo ansien anplwaye, nou pou donn ou enn lakaz. Tahir, zenere, dir non, Sattar, donn li de lakaz. Ah, mo leker inn kontan, mo pou gagn de lakaz. Tou mo'nn travay 50 an mo lavi. Sa de boug la vinn dan mo biro, dan lasam lotel. Lerla mo pe alonze lor lili Sattar, parski mo pa ti bien. Dir mwa, nou pou donn ou enn lakaz. Swadik dir, donn li de lakaz, malere la. Ou kone kot mo'nn pase, Nawaz? Ou kone ki ete sa, 50 an ou lavi, apre ou tann Sattar e Swadek vinn dir ou enn zafer koumsa? Seki'nn pase la, ou kapav kalifie sa de state capture? Se enn state capture, se santaz, me se state capture dan sa sans ki se vreman zot inn servi tou le servis de Leta pou fer seki zot inn fer. Pou donn ou enn lexanp. Zot al lakour enn zour, lapolis, pou gagn enn manda dare kont mwa. Enn premie mazistra, enn madam, refize, rezete. Dir pena gran soz pou fer sa, mo rezete. Zot al get enn lot mazistra lelandime, li done li. Bon. Lerla, zot al Interpol, red alert. Nawaz, non selman sa, enn dan sa bann individi la al Paris, al rann enn randevou Elize pou al dimann ki Lafrans aret Dawood Rawat. Mo kone sa, parski enn dan sa bann dimoun ki travay dan Elize la, inn fer mwa kone. A se pwin, zot inn ekrir lemond antie, Labank de Maurice e FIU ekrir enn notis lemond antie dan tou bann State Bank di mond, Central Bank di mond, ki Dawood Rawat e so bann zanfan, bann froder, zot fer Ponzi. Konpran bien ki mo pe dir ou. Tou mo bann kont an bank ferme, Lafrans, Langleter, la, pa Langleter la, me Lamerik. Mo ti ena enn kont an bank Lamerik 40 an. Zame inn gagn problem. Zot avoy nou tou enn let lafami, nou pe ferm zot kont. Pa donn explikasion. Lafrans, si demann pa, ena explikasion pou donn. Mo al Labank Santral Paris. Zot dir mwa koumsa, ou kone, tou sitwayin ena drwa gagn ti kont an bank, me nou pou donn ou enn labank. Zot donn mwa enn labank, mo ouver enn kont laba. 2 mwa apre, labank la ferme, ferm mo kont. Li dir mwa, non, pa kapav gard. Ler sa zafer la arive, non selman mo nom inn gate, vinn labou partou kote, non selman mo pa kapav vwayaze, bon, avoka franse deside pou ed mwa, enn bon avoka, enn gran avoka. Li dir mwa, mo'nn deza gagn zafer avek Interpol, mo pou al okip sa. Li al limem dan head office Interpol. Li koumans diskite, bannla dir li, donn nou 3 mwa, nou pou fer nou lanket. Nawaz, zot ekrir Interpol so brans Moris. Interpol brans Moris retourn zot enn rapor ki sinpleman enn kopi de tou lezakizasion ki zot inn fer lor mwa. Ponzi, bandi, voler, sesi, sela. Erezman, mo avoka enn bon avoka. Interpol pran sa zafer lapolis Moris la, zot met de kote, zot fer zot lanket zot mem, indepandan. Zot ekrir enn long rapor e lakonklizion, mo'nn donn piblik sa, mo kapav donn ou sa, mo'nn donn ou. Kot zot dir, se ti enn vandeta politik. Seki ve dir, mo pa kapav depann lor bann institision gouvernmantal Moris pou ki tou seki inn arive, dabor sa mazistra ki donn mwa enn manda dare la, apre enn zour, kan inn refize, lapolis ki dir Interpol non, mwa, li enn bandi. Kan Hajji Abdullah ti vinn get mwa avek Taher, ler li'nn krwar mo'nn dakor, li telefonn enn dimoun divan mwa, "Alo, bos," li apel li, bos. "Alor, to'nn bien manze, bos?" E sa bizin lamitie terib sa, parski dayer li'nn dir mwa, mo enn dan bann pli gran defanser Pravin, li'nn dir mwa dan La Réunion. Mo enn bann dimoun ki res ar Pravin kan li'nn tonbe. "Alo, bos. Alor, to'nn bien manze? Bos, mo'nn reisi, li pe dakor. Be, ki mo fer?" "Be, kan to vini demin, vinn get mwa lakaz." Seki mo bizin explike la, zame mo'nn dakor, mwa, mo dir avek Hajji Abdullah, met tou bann propozision lor enn papie legal, mo pou fer mo bann avoka tcheke, parski mo kone mo pou refize, mwa. Me pou, kouma an Angle dir, string them along, mo pa pe gagn lexpresion mo kreol morisien, string them along. Mo'nn dir sa, me mo'nn dir, Avoy, lerla li dir mwa, be, mo pran bann avoka Lond, mo pou avoy Paris pou prepar sa avek ou. Ok, avoye. Vwala sa vizit, kouma ou dir, state capture, santaz, zet labou lor mo fami net. Ou kone, mo ena enn sekreter, ti ar mwa Lond, li sorti Malta. Ler nou ferm British American Lond, li pena travay, li al Malta. Ziska zordi, li pa gagn travay. Ou kone ki fer? Kan tou dimoun koumans dimann travay, "Where did you work before?" British American. Zot get lor soz, non, nou pa kapav pran ou. Mo belser ki ti mor la, Valérie, li seye partou, pa'nn gagn travay. Finalman, li gagn travay Romani. Zordi, ousa Romani? Avan li al travay, zot ekrir li enn let, nou'nn tcheke lor ou, pa bizin vini. Kouma ou pou les sa madam 53 an la, pa gagn are diker, mor de sagrin, de tristes? E sa bann individi la, enn minit zot pa'nn reflesi ki zot pe fer. Me Dawood Rawat, lakestion se, biensir, ena se bann dega ireversib. Lakestion se mintnan kouma repare tou sa 10 an apre. Alor, ou pe met kes kont Badin, Pravind Jugnauth, Latchoumy Raidoo e konsor pou 100 miliar de roupi, ou pe pourswiv zot individielman. Me lakestion se mintnan o nivo de Leta ki kapav fer. Parski bann la pou dir ou ki tousala se enn desizion kabine, se enn desizion kolektiv. E nou, Moris, nou pena enn Economic Offenders Act, nou pena enn Fiscal Responsibility Act, e enn gouvernman, li ena tou le lwazir, tout la latitid pou pran enn desizion an Konsey de Minis. Lakestion se mintnan kouma repare tou sa. Donk sa nouvo gouvernman la, ki kapav fer? Eski kapav koumans par enn komision danket oubien kapav pas enn lalwa avek efe retroaktif? Ki ou prekonize opre di nouvo gouvernman, apar, biensir, sa kes ki ou mete an kour la? Ki le nouvo gouvernman kapav fer, dapre ou? Nawaz, zot inn gagn eleksion avek 60-0. Kifer? Parski lapopilasion ti'nn deside ki sa manier ki ansien rezim ti pe servi bann lalwa, servi zot pouvwar pou fer dominer, pou kokin. Zot inn kokin, kokin, kokin. Sa 60-0 la, inn dir sa nouvo gouvernman la, nou pe met ou la pou ki finalman dan sa pei la ena zistis, ena fair-play. Mwa, mo propozision, e dayer mo'nn fer le gouvernman aktiel kone, rann mwa seki inn pran ar mwa, seki reste, seki inn vande, enn lot problem, mo konpran. Rann mwa tou seki reste, mwa, mo pran responsabilite piblik, ranbours sa 6.5 miliar roupi ki ankor dwa sa bann malere ki ankor pe atann la. Kouma mo pou fer sa? Kan rann mwa sa bann konpagni la, mo pou donn zot 40 poursan bann konpagni la. Nou pou travay ansam, mo pou nom enn de dan zot reprezantan lor bann board. Nou pou travay ansam pou remet valer la an kestion, si pou ena dividend, e si vande, zot pou gagn zot par. Vwala mo propozision, parski sa bann dimoun la nepli kapav atann. Zot pe soufer. Nou pena drwa, mem nou, nou gouvernman, bizin reflesi. Mo kone ena boukou problem. Le gouvernman ena bann problem inkrwayab okel zot pe fer fas. Mo konpran, mo sinpatize. Dayer, mo dispoze ed lepei a ma fason. Mo kone kouma mo kapav ede lekonomi e osi boukou de personn dan bann ti e petit, non, mwayenn antrepriz. Mo kone kouma ete. Mo ena bann etranze pre a vini ede. Alor, dan enn ti moman, nou vinn lor lasitiasion ekonomik. Kan ou pe dir, ou pe demann gouvernman rann ou bann konpagni ki reste, ki sa bann konpagni la, sa? MauBank, NIC, lopital so bann wards, rann mwa mo lopital, e bann batiman ki ankor reste dan sa bann konpagni la. Me lopital Apollo finn raste par enn group prive, non? Non, zot inn raste le biznes, zot pa'nn raste lemir. Ok, ok. E E, pardon, pardon. Wi. E pe pey enn lokasion de mizer, 5 milion par mwa, kan zot pe fer enn gro profi. E zot inn kas lopital la an morso alinteryer, zot inn fer de lasam vinn enn, enn lasam vinn de, et cetera, et cetera, et cetera. E malerezman, li pou enn problem difisil pou mwa, me omwin, le gouvernman ki ankor propriyeter lemir, bizin rann nou sa. Alor, mo rapel Lutchmeenaraidoo ti dir ki pa pou involve public funds kan ti demantle BAI, seki ete totalman fo. Par laswit, Reza Uteem, ki ti dan lopozision, finn poz plizier kestion parlimanter. Omwin 20 miliar roupi larzan piblik finn bizin reinvesti pou sov sa bann konpagni la, omwin 20 miliar. La ou pe dir gouvernman retourn ou sa bann konpagni la, eski pou ena ankor bann inplikasion finansier? Eski public funds pou involve ladan? Non. Non. Le pwin e ke mo pa pou al dimann larzan gouvernman si rann mwa mo bann konpagni intak. Si vinn rann mwa avek konpagni, avek bann det ki pa mwa ki'nn fer, mo explik ou enn zafer. Si ou roul enn labank ou enn konpagni lasirans, ou pran bann responsabilite ver lavenir long dat. Par exanp, ou aste enn lasirans pou 1 milion roupi, me ou pey zis par mwa 100 roupi ou prim. Me sa konpagni lasirans la, li dir ou koumsa, ou inn aste pou 1 milion roupi, me kan ariv ou kiksoz, nou pou donn ou vev 1 milion roupi. Me ariv ou enn zafer dan enn mwa. Me kot li pou al pran sa 1 milion roupi la? Enn. Labank parey. Si ou al investi labank, ou dir labank, ala mo ena 300 000 roupi pou met ar ou, pou al investi sa pou 3 an. Eski le tip, le kesie a labank pran ou 300 000 roupi, li vir deryer, li rod enn bwat, ena ou nom lor la, li met ou 300 000 roupi dan bwat la, li ferme, li dir, "Oke, dan 3 an ou vini, ou larzan pou miltipliye." Li bizin investi sa larzan la, li bizin, lezot dimoun pe vinn pran prete. Kone bann labank, kan ou pran, ou met 1000 roupi, zis 10% ki li garde, la, 900 000, 900 la, li kapav prete li. Alor, se Ponzi. Anfet, tou dimoun dir, pli gro Ponzi ki ena dan lemond, se bann labank. Pa ti ena Ponzi British American, enn. Me sa zour zot aret, zot pran, zot revok labank la, tou sa bann responsabilite, tou sa bann larzan ki nou ti promet pou peye dan lefitir la, li vinn imediatman di. Dwa li toutswit. Konpran? E labank osi parey, si dime mwa la, ferm enn gro labank. Me si tou dimoun vini dir, "Be, rann mwa tou mo linvestisman ki mo'nn fer pou 10 an, pou 5 an," me ki li pou fer? E kan enn labank ou enn konpagni an danze, ki tou dimoun kone, zot pou aste sa bon marse. Donk, mwa, mo dir, mo bizin get tou bann kont vreman avek enn loup pou kone ki ou apel, eski gouvernman bizin met kas ou non. Mwa, mo dir, rann mwa mo bann konpagni kouma li ti ete. Si ou ena pou rann mwa lakonpagni kouma ti ete, ou bizin rann mwa Britam, ou bizin rann mwa Iframac, Courts. Mo donn ou enn lexanp. Ou kone ki valer Courts? Se enn Afrikin ti vinn get mwa e mo ena prev, enn Ougandais. Li signe ar mwa. Li dir mwa, mo'nn vizit Moris, parski mo avoy 200 pasian lopital dan Lenn depi Lest Afrik. Savedir mo ena enn lopital 1000 lili dan Kampala, 450 lili dan Tanzania, 450 lili dan Nairobi, me toulemwa, mo avoy 200 pasian dan Lenn. Mo dir, be Lenn, se enn gran pei, ena boukou bann dokter formidab laba. Li dir mwa, se vre, me selman mo bizin dir ou, Afrikin pa bien trete laba. Ah bon? Me mo dir ou, mo'nn al vizit lopital, mo le donn ou sa 200 pasian la par mwa isi. Mo dir li, ou sir? Li dir mwa, non, mo pou signe, e li prepar enn kontra avek mwa. Anmemtan, zour li pe ale, li telefonn mwa, li dir mwa, mo ti a vinn get ou personelman, ou Moris, mo dir, wi. Li dir mwa, ou kone, mo'nn al vizit Courts avek Iframac. Mo le investi avek ou. Mo dir li, be, konbien ou le investi? Li dir mwa, 50 milion dolar. Nou pe koz 10 an de sela la. Mo dir li, be, ou ena 50 milion dolar pou investi? Li dir mwa, wi, mo kapav prouv ou. Li dir mwa, prouv. Mo dir li, prouve. Li tir dan so sak enn papie, kot linn vann enn gran terin milie sant Kampala, le gouvernman ougande inn aste e inn promet pou pey li, e mo'nn trouv kontra la, a la fin de ler bidze, fini zin, setadir an zilye, out, li pou gagn so kas. Sa, dezieman, mo ena enn lot konpagni West Afrique, Lafrik de Lwes, atraver enn avoka morisien e so garson noter, ou li noter, so garson lorea, so garson noter, li noter, so garson lorea e avoka, ti vinn get mwa Paris avek Lafrikin. Ofer mwa 300 milion dolar pou investi dan British American. Mo ena prev par isi 100 milion, mo ena 50 milion par isi. British American pa ti ena problem, mo ena prev. Donk, rann mwa mo bann konpagni kouma li ti ete. Si gouvernman inn al vann konpagni, pa sa gouvernman mintnan la, se ansien gouvernman, Britam 20 poursan, lopital, get ki zot inn fer, Courts, get ki pri inn vann Courts, Iframak kote, kisannla ki pe profite zordi bann biznes Iframak? Eski kikenn kapav montre mwa enn let, enn labank ou kelkenn ki dir, British American, si ou pa pey nou, nou met ou an fayit? Pena. Me mo pa kone kisannla misie ki ti dir nou an difikilte. Mem si ki zot ti pe atak Bramer Bank, mo pa ti an difikilte, mo ti ena kas pou mete. Me Dawood Rawat, sa propozision ki ou pe fer la, ena de trwa bann konpagni ki ou'nn site, ou kapav, ou pe dir gouvernman retourn ou sa. Eski ou'nn gagn lokazion diskit sa avek laktiel Premie Minis, le Dokter Ramgoolam, ki so feeling, ki so reaksion par rapor a sa? Kone, li difisil dir dan enn konversasion prive, an piblik, me sel zafer ki mo dir, se ki la reynion ti pozitif. Me apre, li dir mwa, mo pou al get bann asistan pou fer sa, me zot ena telman problem, mo vreman sagrin le nonb de problem ki mo kone zot ena, pa'nn gagn letan okip sa. Vwala lasitiasion. Dawood Rawat, ou enn gran antreprener, ou konpran bien biznes, ou swiv levolision ekonomik de Moris e ou konn tre bien ki bann kontrint ki ena. Bon, laktiel gouvernman, le Premie Minis o Parlman finn prezant enn papie, State of the Economy, zot pe dir enn lour eritaz ki finn lege par lansien rezim. Nou konn tre bien lasitiasion internasional, bann deklarasion intanpestiv de Trump par rapor a bann tax ki li pe inpoze. Enn ti pei kouma Moris pou kapav sibir bann lefe, lasitiasion instab o nivo zeopolitik, kapav ena lager an Ikrenn, ena boukou, ena lager komersial, e la nou trouv Lamerik pe menas Liran, Liran pe menas Lamerik, bann ti pei kouma Moris tre, tre vilnerab. Ki ou panse, ki perspektiv ekonomik pou enn ti pei kouma Moris? Kouma pou kapav relans lekonomi? Mo ti anvi ekout ou bann lide se swar. Ben, mo'nn pas 10 an andeor de Moris, donk mo'nn bien gagn boukou letan pou reflesi, analiz lasitiasion, seki inn ariv nou, ki fer, e ki fer Lil Moris ankor pe viv dan lepase. Larezon e bien sinp, se ki ena enn gro problem Moris, se le kapital. Mank de kapital pou fer ki lekonomi de Moris vreman demare. Mo donn ou enn lexanp. Le gro kapital a Moris, vreman kontrole par de group bien distink. Enn group politik, setadir gouvernman, ki atraver le konpagni parastatal bodies kouma SICOM, State Bank, et cetera, State Trading, zot anfet ena enn, seki nou apel enn quasi private sector. Zot preske ena enn sekter prive pou zot. Zot bizin kapital, zot servi zot kapital ant zot. Lot group, se bann gro group ki isi de listwar ekonomik de Moris, setadir le sik ki ti ete le mothership pandan lontan, me apre inn decline. E donk, me kanmem, le kontrol di gro kapital e touzour ant leme de kelke group. Sertin font tre bien, dot font de soz diferan, et cetera. Me le pei inn tom dan enn sitiasion kot nou prodwir boukou bann shopping malls, nou rant dan ledikasion, me nou pa pe prodwir vreman bann prodwi vreman pou kapav relans lekonomi de Moris. Boukou bann ti antreprener pe res ti antreprener. Boukou bann middle size groups, mo pa pou nom non, me zot kone kisannla zot ete, zame zot pou kapav pers sa glass ceiling la, parski le problem kapital bloke. Alor, mo solision e selsi. Nou bizin amenn du tre gro kapital a Moris, ki vreman remet le pei ekonomikman sur un niveau totalement différent, kot la distribision du kapital. Normalman, enn stock market, li etablir pou non selman dimoun investi, fer larzan a labours, me enn serten mekanism pou distribie kapital. Mo donn ou enn lexanp. Si bann ti moun kouma Stephen Jobs, kouma Gates, Bezos, ki travay dan bann ti garaz, parsi parla, zot mizer, kouma zot vinn bann bilioner? Bon, larzan pa'nn sorti dan lesiel. Seki inn arive, se ki ler zot fer zot travay, bann seki nou apel white knights, bann dimoun ki ena boukou kas, vinn get zot, dir zot, nou pou investi ar ou pou 2 an, 3 an, 4 an, 5 an, me nou insiste ki ou al lor labours. Kan ou al lor labours avek tou prodwi fini ki ou'nn reisi, nou kone ou pou reisi, lerla, nou pou retir nou kas avek profi, e ou, nou pou donn ou enn poursantaz pou ou. Moris pa existe sa. Mem Lerop ena enn degre mwins. Lamerik, bann sanpion lor la. Sa ki mo pe dir, bizin amenn boukou kapital dan Moris e mo kone kouma pou fer li. Mo kone kisannla ki kapav ede. Mo ena deza kontak avek zot. Zot dispoze vinn Moris pou ede. Kifer? Parski si nou zanfan pou kontign res Moris, nou bizin re-engineer, nou bizin sanz totalman lepei ki nou rant dan lavenir. Nou pa kapav kontign viv dan lepase. E ena boukou zenn ki kapav reisi, boukou bann zenn Morisien ki kapav, kot zot ete, zot lexteryer. Mo ti konn enn fami bien ris, ki dir mwa resaman, dir mwa, mo bien fier, mo garson inn reisi tel plas an Erop ou an Amerik ou an Ostrali, li'nn gagn tel pos, tel pos. Mo poz lakestion, mo dir, "Be ou garson kan li ti ale, kan li'nn gagn promosion, li'nn vinn enn gran dimoun, se parski li de tel kominote, tel relizion?" Dir mwa, "Non, li kapav, li kapav, li konpetan." Mo dir, "Be eski sa ti pou arive Moris?" Non. Nou bizin sanz sa pou nou reisi, pou nou zanfan reisi. Nou bizin bann dimoun konpetan ki pran le pozision le pli vital dan Moris. Eski ou, Dawood Rawat, ou personelman, ou interese kree, lans enn lantrepriz, lans enn biznes a Moris? Eski ou'nn reflesi lor la? Mo pe reflesi, sertennman, parski mo ena boukou letan pou reflesi mintnan. E mo'nn deside pou kapav ede, mo'nn deside, e mo bann kamarad de lexteryer, parmi ladan, mo pou dir, mo pa pou donn so non, enn de pli gran bankie de Lenn, prive, bank prive. Inn koz ar mwa personelman, il y a quelques semaines de cela. Dispoze a venir ede, dispoze a venir travay avek nou. Mwa, non selman lepei, me mwa osi personelman, antan ki si mo gagn mo bann lantrepriz, zot pou reflot sa bann lantrepriz la, parski zot osi panse ena enn lavenir pou Lil Moris. Mo pa pou dir sa mem rengenn ki nou servi toultan, nou bizin vinn kouma Singapour. Mwa, mo pe dir, nou bizin vinn seki nou bizin ete, seki nou potansiel ete. Nou ena potansiel dan tout le kominote. Dan tout le kominote. Toultan mo dir, me kifer zordi, kan nou get enn WC, nou pa trouv enn blans, ou enn blan, ou enn sinwa, ou enn kreol? Nou bizin tou dimoun ki ena kapasite et aksepte partou. Se sa ki nou kree enn Lil Moris kot li pou bon pou viv. San tro rant dan ou bann zafer prive, sertennman sa 10 an la, ou pa'nn res lebra krwaze, ou fer boukou va-e-vien a Istanbul, aparaman ou ena enn tre bon relasion avek lezotorite laba. Donk, eski ou'nn fer kit biznes dan sa 10 an la? Ki ou'nn fer pou, parski mo kone biznes, li koul dan ou lavenn sa, hein, ou pa kapav res, ou pa enn dimoun ki res an plas. Donk, eski nou kapav kone ki ou'nn fer inpe sa 10 an la? Non, mo pa'nn fer biznes, biznes per se, kouma nou dir, hein. Me mo finn ariv an Istanbul an enn bon moman, tre bon moman. Donk, sertin peti investisman ki mo ti pe reste, Kouma ou ve dir, mo konn biznes ase pou kone kot pou investi, kot pou soz. Mwa, personelman, mo pa'nn fer biznes, me mo finn zwenn boukou dimoun dan lepei ki finn etonn mwa de par lakalite de prodwi ki zot pe fer isi, par le nivo, par exanp, mo donn enn lexanp, mo'nn al vizit bann lopital ki pli zoli, pli bon, pli kapav, ki pli for ki Apollo Bramwell ki mo ti fer. Mwa, mo bizin aksepte. Formidab. Lakalite de lamedsinn isi e vreman eleve. Me anmemtan, mo'nn al vizit enn studio. Le propriyeter d'enn studio, inn invit mwa personelman a dezene, linn fer mwa vizite. Li dir mwa, "Mo ti a kontan ou investi ar nou." Mo dir, "Be, kone, mo larzan pa la pou lemoman, si enn zour mo regagn mo kas, sertennman mo vinn gete." Mo'nn al dan lezot lindistri, zot tou inn ofer mwa mem zafer, vinn join ar nou, vinn join ar nou, me mo pena kapital. E bann dimoun ki mo kone alexteryer, zot pa interese dan Istanbul. Par kont, boukou Arab pe investi isi, boukou. Boukou Qataris pe investi boukou larzan isi. Se enn pei, sertennman ena bann problem politik an se moman, me vreman enn pei ki, o nivo internasional, inn bien lanse. Sirtou zot kote armeman, zot konsidere parmi le trwa, kat, sink premie pli gran dan lemond mintnan. Ki Latirki kapav aport enn pei kouma Moris, dapre ou? Boukou de konpetans, de know-how, boukou. E si nou interese pou zot vinn investi isi, pou ena enn channel ki kapav fer sa. Me pena reprezantan Moris an Istanbul, pe enn travay full time sa. Dawood Rawat, nou antretien pe tir a sa fin. Sur le plan personnel, kouma ou pans pou rekiper ou lavi mem? Parski sa 10 an la, mo kapav imazine, hein, li vreman difisil pou ou, pou lafami. Si mo pa tronpe, ou'nn ariv 80 an, me ou pa fer 80 an selman, ou fer pli zenn. Mersi. Kouma ou pans pou rekiper e move on mintnan? Parski, bon, se vre, sa ki'nn arive la, li mark ou avi, se enn prezidis moral ki pa kapav dekrir, me bizin move on. Donk, kouma ou pans pou repran ou lavi? Mo pena lintansion repran mo lavi kouma li ti ete avan, parski se difisil a set az, mo pe gagn 81 an. Me mo pe pans lavenir mo bann zanfan, mo bann tizanfan, lezanfan de tou dimoun ki mo kone, tou sa bann dimoun ki ti vinn zwenn mwa dan bann dine, dan bann resepsion a laeropor. Ler mo get zot, mo mazinn zot osi, koumadir mo fami. Mo'nn aprann enn lot zafer, kisannla ki ou vre kamarad dan lemond. Mo'nn fer boukou erer dan lamitie, dan mo, mo'nn krwar tro boukou, mo'nn fer konfians dimoun, lor la mo'nn aprann. Me de se kote la, mo bizin dir ki mo madam inn bien ed mwa, mo trwa tifi inn bien ed mwa. Zot vreman, vreman bann Amazon. Zot vreman finn lager pou mwa, zot kontign lager. E mo ena boukou lespwar ki mo bann tizanfan pe swiv. Zot tre intelizan, me kouma nou tou kone, zordi zour, ledikasion kout boukou larzan, e se enn dan bann problem ki nou ena dan lafami. Se malere de le dir, me se laverite. Lot kiksoz ki mo ena pou dir pou tou bann Morisien. Nou'nn viv dan British American kouma enn fami. Nou'nn viv dan British American avek enn sel lide antet, kouma fer lezot reisi. E sete sa mo lobze. Si mo retourn Moris pou vinn travay, se pou avek selman sa kom obzektif, ede lezot a reisir. Sertennman, mo fami bizin repran. Sertennman, mo bann kamarad ki'nn bien ed mwa. Mo ena, mo krwar, sink kamarad reste dan mo lavi. Me sa sifi. Bondie inn bien ed nou, inn donn nou boukou kouraz. Mo fami inn tini boukou avek mwa, zot inn bien siport mwa. E lor la, mo remersie Bondie pou mo fami ki mo ena, pou mo bann kamarad ki mo ena. Ou pe evok Die, sa amenn mwa lor enn terin spiritiel, avek sa eprev tromatizan ki ou'nn pase la, eski ou santi ou zordi boukou pli raprose avek Die? Sertennman, sertennman, mo pa kapav dir lekontrer, me toultan mo ti enn dimoun ki krwar an Die, ki pie. Zame mo'nn leve gramatin pou mo dir mo fer ditor kikenn, pa dan mo mantalite. Enn zour, mo rakont enn ti zistwar. Mo ti Pari, mo laniverser ti pre, mo'nn al dan enn magazin, mo pe aste bann prodwi. Enn madam, vie madam, pre kot mwa, pe get mwa, li dir mwa, "Kifer ou pe aste tou sa zouzou la?" Mo dir li, "Mo pe aste zouzou, mo laniverser la." Dir mwa, "Enn vie dimoun kouma ou, ou ankor aste zouzou?" Mo dir, "Non, mo laniverser, mwa, mo aste zouzou pou mo bann ti zanfan. Kan mo fer dimoun kontan, ere, se sa ki rann mwa ere. Mo pa'nn sanze. Mo fer sa pou boukou dimoun, se sa ki fer mwa plezir, se sa ki rann mwa ere." Alor, sa tromatism ki ou'nn sibir la, li pa konparab avek bann tromatism de bann dimoun ki'nn met kas dan BAI oubien finn rekiper an parti, oubien ankor pe atann zot di. Kanmem, enn mesaz pou sa bann dimoun ki mo sir pe ekout sa interview la, ki ou anvi dir zot? Zot, mo koz ar zot personelman, zot vinn zwenn mwa an group. Mo finn koz ar zot personelman, mo finn zwenn zot se mwa. Bann leaders la osi finn get mwa plizier fwa. Seki mo dir zot, mo pe repete. Pena sime mwa lager pou mwa, mo fami, san ki mo lager anmemtan pou zot. Se larezon pou lakel mo fini dir zot ki si nou regagn nou konpagni, mo pou donn zot 40% imediatman de zaksion de seki nou pe retourn gagne. Anmemtan, mo pou asire ki nou bizin gagn reveni ki pou bizin ed zot repran lavi ki zot ti ena avan. Kouma pou fer sa? Se kan mo gagn bann kont sa bann konpagni la, ler mo gete, mo analize avek mo bann ami e exper ki ena avek mwa, nou pou pran zot lor board, enn de zot reprezantan, pou ki nou kapav deside ansam konbien tan nou bizin roul li avan nou remet bann valer la, seki kan nou vande, zot pou regagn plis ki zot ti investi. Sa ki mo obze pou zot. Mo vreman ena boukou, boukou sagrin pou zot. Mo pa le ki zot kontign soufer. E se sa mo apel osi o gouvernman, ed nou, ed sa bann dimoun. Dernie kestion, Dawood Rawat, tou bann dimoun ki'nn fer ou sibir sa tromatism la, eski ou panse enn zour ou kapav pardonn zot? Ou kone, mo dir ou, mo bien krwar dan Bondie, mo bien pie. Se Bondie ki pou deside ki pou fer ar zot. Lezot ki mo'nn pourswiv, sa se lazistis ki pou deside. Me mwa, mo pena rankinn personel, mo pena vanzans personel, se pa dan mo manier, se pa dan mo leta despri. Non. Ben, Dawood Rawat, mersi boukou, bonn sans e mo anvi dir ou bonn vi, hein, 80 an, still strong, donk nou swet ou tou le meyer. Me Nawaz, mo remersie ou personelman, taler la, sete enn slip of the tongue, mo'nn apel ou Nawab. Mo repet li, mo ti a kontan ki ou aksepte sa, ki travay ki ou fer, nou vreman fier de seki ou pe fer. Mersi boukou. Merci à vous et merci, merci Dawood Rawat. Merci beaucoup.